Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi asma'in, nama ba'du. Tengarso keluarga besar Kiai Haji Arwani Amin ingkang sangat kula hormati. Wabil khusus tengarso Kiai Haji Ulin Nuha, Kiai Haji Ulil Albab, sedanten para kiai, Kiai Haji Arifin Fanani, sedanten ingkang kula hormati, kanca-kanca khataman ingkang kula hormati. Kula dalu katimbalan teng Kediri nggih acara kados ngaten. Terus wingi-wingi diceritani adik katimbalan misi khataman teng mriki. Kula namung badhe matur bilih ngapalaken Quran niku bagian saking jagi haddut tawatur. Dados tawatur niku lafat-lafat Quran dihafal orang banyak sehingga tingkat tawatur atau popularitas Quran niku terjaga. Niki penting kersane wonten dawuhipun para ulama. Imam Bukhari ketika ngulang beberapa hadis lafadznya sama, rawi ini digonta-ganti. Niku alasannya niku supaya hadis itu keluar anil ghorobah. Kalau rawinya satu atau dua ini masih hadis gharib, sehingga kadang-kadang tiang niku iskal kenapa hadis diulang-ulang padahal lafadznya nopo sama. Sebetulnya itu tidak diulang, rawinya diganti supaya keluar dari status gharib menjadi mutawatir. Quran nggih ngoten, ketika nanti mboten kathah sing hafal niku kuwatire niku mboten mutawatir. Nah mboten mutawatir mangke ketika wonten sing kepengin gantos ya tiang-tiang mulhid niku mboten konangan. Terus kula suwun lari-lari tahfidz niku niati ikut menjaga tingkat tawaturil Quran. Begitu juga sesuatu sing kula tekuni samangke. Kula badhe matur teng santri-santri, boten ngaji kalian para kiai tapi kalian santri-santri. Kaidah tafsir niku nggih kedah mutawatir. Kedah ma'ruf. Misalipun ngeten nggih. Kadang ada orang janggal tanya ke saya, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in" dawuhe sinten? Kita kan bingung nak muni dawuhe Allah. Masa Allah ngendikan teng Kanjeng Nabi, "Iyyaka na'budu", kepadamu kami menyembah. Sehingga iskal itu gak diarani dawuhe Allah itu Fatihah, dawuhe Allah. Diarani dawuhe Allah, masa iya Allah ngendikan teng Kanjeng Nabi, "Iyyaka na'budu". Maka semua mufassir sepakat ketika ngarang tafsir niku mesti wonten kalimat niki, mesti mboten mungkin mboten. Wa yuqaddaru qabla qaulihi ta'ala iyyaka na'budu qulu atau qul. Sebelum kata iyyaka na'budu dalam proses wahyu itu Allah ngendikan teng Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad qul iyyaka na'budu". Dados iyyaka na'budu tetap dawuh Allah taala, tapi kalimat itu sudah diberikan sebagai kalimatul abdi atau qaulul abdi li rabbih. Terus fanhalal iskal, dengan seperti ini iskal itu hilang. Terus kalau baleni malih niki ngaos teng kanca-kanca mutakharijin sing nembe hafid. Kaidah-kaidah seperti ini harus mutawatir, harus kita dengar, kita tahu, karena itu satu-satunya cara untuk kita menjawab al-mustasyrikun, orang orientalis, orang-orang yang nggak suka Islam, itu bisa menggugat dan memang menggugat pertanyaan-pertanyaan seperti itu. Jadi kalau wangsuli malih konco-konco tahfidz, iyyaka na'budu dawe sinten, pasti kita jawab dawe Allah. Problemnya kalau diarani dawe Allah, masa iya Allah ngendikan begitu kepada Kanjeng
nabi. Jadi maknanya berarti kepadamu kami menyembah. Masa Allah nyembah kanjeng nabi. Akhirnya para mufassir sebelum itu semua ketika ngarang tafsir suratul Fatihah mesti dawuh wa yuqaddaru qabla qaulihi ta'ala iyyaka na'budu napa sing yuqaddaru qul ya Muhammad utawa qulu ayyuhal mu'minun iyyaka na'budu. Sehingga ini mun clear dados iyyaka na'budu dawe Allah yang sudah diajarkan ke para hambanya, kemudian hambanya menirukan kalimat itu, pun posisinya sudah benar, iya kan abudu. Nah, kalau suwun karena utang mriki pun mastere makhraj, mastere tajwid, barokahipun Mbak Arwani, barokahipun Mbah Munawir, para guru, kula badhe matur teng kanca-kanca mutakharijin tentang ilmu tafsir dasar. Terus mboten saged kita itu menghindari seperti itu. Terus mas nyangkut nasah mansuh manan sakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairim minha aw misliha. Riyen zaman Nabi Sugeng niku nasah mansuh dadi tragedi besar sampai disebut irtad jam'un minal muslimin. Jadi beten tragedi kemurtatan besar kayak peristiwa nasah mansuh. Karena kemudian orang Yahudi itu memprovokasi ungzuru ila Muhammadin ahalla yauman wa harrama yauman. Mereka komentar huwa tahayyara fi dini. Muhammad itu wong bingung, saiki muni halal sesuk muni haram, saiki muni kiblat madhep rene sampean madhep rene. Sehingga itu menjadi peristiwa besar sing ndadosaken masalah sampai Allah piyambak ingkang dawaken wa idza badalna ayatam makanan apa ayah. Terus wonten siqat mu'taridah wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta apa muftar. Nah, ketika ada beberapa karangan nasah mansuh niku mboten mewakili detail ilmu. Misalnya kalau suwun kanca-kanca atau hafid hamalatil Quran, misalnya ada kalimat atau kata-kata kul ya ayyuhal kafirun mansukhun bi ayatis saif, atau suratul kafirin atau suratul kafirun mansukhatun bi ayatis saif. Itu kalimat umum, tapi itu sebetulnya ndak bener-bener banget ngendikane ulama-ulama. Ini mboten dawuh kula, dawuh ulama-ulama. Karena yang dinasah itu namung lakum dinukum waliyadin. Karena mboten mungkin misalnya la a'budu ma ta'budun dinasah. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diutus dawuh qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Hadhihi kalimatun bagiyah, aku ora bakal nyembah apa sing mbok sembah. Tentu itu la tatarruqu ila hadhil kalimah nashun. Komitmen Rasulullah tidak menyembah apa yang disembah orang kafir itu tidak mungkin mansuh. Abadal abad pasti Rasulullah itu la a'budu ma ta'budu. Artinya nak wonten kata jumlatan, kata secara global darani kul ya ayyuhal kafirun mansukha. Mansukha fiye wong la a'budu ma ta'budun niku kalimatun baqiyah, satu kalimat sing abadi. Mesti wae tiang Islam mboten ngarah nyembah apa yang disembah orang-orang kafir. Sehingga kitab-kitab nasah mansuh yang jumlatan atau yang mujmalan niku nggih ditahqiqaken kalian kitab-kitab yang lebih tahqiq. Al mansuh min suratil kafirin qauluhu ta'ala lakum dinukum waliyadin faqat. Hanya itu saja yang mansuh. Nah, kaidah-kaidah seperti ini kalau suwun niki kalau imtisalan tenggene Yai Ulin Yai Albab kalau kepengen bagi ilmu kalian kanca-kanca tahfidz sepados ditasih para kiai di tabarruk mawon kalau kalian para kiai ini niat taklim teng kanca-kanca sing santri. Jadi mansuh itu tidak segampang nopo nggih terus global mboten saged. Karena mboten saged dibayangkan mosok la a'budu ma ta'budun dinasah. Berarti nak dinasah kan jadi ini a'budu ma ta'budun. Nah, itu kan fatal banget. Terus yang kedua, Imam Shawi ini sering ngelurusaken tafsir Jalalain. Lakum dinukum waliyadin itu dinasah ketika dengan makna begini.
Tapi kalau dengan makna lakum dinukum lakum jaza'u a'malikum wali jaza'u amali. Ya nak ngamal kowe ya diwales, aku ya diwales. Fala naskha. Maka kalau dengan makna itu tidak ada napa? Nasah. Nah sehingga kula suwun wau ya takdir wa yuqaddar. Nah, jebakan ilmu tafsir paling angel itu teng mriku. Mergi Allah nak ngendikan niku ala adatil Arab. Adate Arab itu ada hadaf itu ada kalimat yang dibuang. Mulane kula niku kadang nggih saking seringe ngaos tafsir. Kadang kula niku nak matur sajane hikayah tapi seakan-akan itu pendapat saya padahal kula hikayah. Lah niku paling angel teng bab tafsir. Kula beri contoh ketika Nabi Ibrahim mirsani napa jenenge lintang. Niku Nabi Ibrahim qala hadza rabbi. Niku semua mufassir niku bingung. Nak hadza rabbi ku kalimah utawa kalam khobar. Kula baleni malih nggih. Hadza rabbi niku nak kalam khobar niku Nabi Ibrahim berarti nate kafir. Mergo ngukumi nak al kaukab iku rabbuhu. Nggih kula baleni malih nggih. Ketika Nabi Ibrahim mirsani ro'a kaukaba niku ora ngendikan qala hadza rabbi. Nah niku kalam khobar berarti Nabi Ibrahim nate berkeyakinan iku lho pangeranku. Padahal ahli sunnah wal jamaah akidah yang kita ikuti semua, yang diajarkan semua guru-guru kita, diajarkan Mbak Arwani, diajarkan semuanya. Karena Mbak Arwani nggih ngaos Mbah Hasyim, ngaos kitab teng Mbah Hasyim, teng Mbah Dimyati Termas, ngaos Quran teng Mbah Munawir, semuanya itu ahli sunnah wal jamaah. Niku berkeyakinan annal anbiya maksumuna qablan nubuwah wa ba'daha. Lah nak hadza rabbi maknane kalam khobar berarti nabi nate nyuwun sewu nate kafir mergo ngukumi hadza napa rabbi. Nah, tapi kan hadzal kalamu ittasaqa ala adatil arab. Kalam ini berurutan sesuai adatul arab. Akhirnya mufassir wonten sing darani hadza rabbi ay bizamikum. Artinya bizamikum itu ketika debat Nabi Ibrahim sebenarnya tidak sendiri, ada orang banyak. Ketika hadza rabbi itu sebetulnya Nabi Ibrahim itu hakian an madhabihim atau hakian an qaulihim. Hadza rabbi ai bizamikum iki ta sing mbok arani pangeran. Makanya para mufassir hadza rabbi bi khatfil istifham ai hadza rabbi atau kalam khobar ai bizamihim. Karena sekali sampai darani hadza rabbi itu makalul qauli Nabi Ibrahim dan itu kalam khobar, maka maknanya jenengan darani Nabi Ibrahim nate kafir mergo meyakini al kaukab rabbuhu. Ya niku muni qala hadza rabbi. Lan iki kula suwun kanca-kanca hafid hamalatil Quran ampun bosen belajar. Kula sering matur teng beberapa guru termasuk teng Yai Albab. Riyen ora ana critane wong hafal Quran gak iso ngaji. Riyen Mbak Arwani nggih alim alamah. Kula asyhadu kula mergi sering maca Faidul Barokat. Bapak kula badhe ing Mbah Dola nggih ngaos Mbah Zubair. Kula pertama roh kitab fikih nggih diulang bapak kula. Mbah Munawir is alim alamah wong kancane Mbah Mahfud Termas. Sampai Mbah Munawir dititipi Gus Muhammad bin Mahfud dibeto teng Krapyak. Iku titipane Mbah Mahfud alime alamah tiyang Jawa teng Mekah nggih Mbah Mahfud. Sing gadah Hasyiatut Turmusi, sing nyarai Alfiatus Sira Imam Suyuti. Terus riyen niki melane niki ampun bosen belajar teng mriki kathah tiyang alim wonten madrasah, wonten tiyang alim kathah. Jadi kalau kita maknani Quran itu harus menguasai qaidatut tafsir, dan qaidatut tafsir itu berdasar akidah ahli sunnah wal jamaah. Kita berkeyakinan Nabi itu maksumun qabla nubuwah wa ba'daha, sehingga hadza rabbi ini harus jelas. Hadza rabbi ini apa? Ya hadza rabbi ay hadza rabbi, pilihannya membuang istifham atau hadza rabbi biza'mikum, ini kamu katakan Tuhan menurut klaim kalian. Nah, tafsir yang ini menurut saya lebih benar karena pada akhirnya terakhir Nabi Ibrahim ngendikan ya qaumi inni bari'um mimma tusyrikun. Saya ya qaumi. Kalau melihat ya qaumi berarti ada debat terbuka, kemudian Nabi Ibrahim ngendikan ya qaumi. Akhirnya berkesimpulan
saya terbebas dari apa yang kalian lakukan, yaitu kamu memusyrikan Allah Ta'ala. Begitu juga menyangkut nyuwun sewu istilah dzambun. Semua ayat Quran tentang kesalahan Nabi dengan tanda kutip, cara bahasa Indonesia dengan tanda kutip, itu disebut liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambi. Tapi ini ngalami problemnya para nabi itu mereka adalah tokoh yang harus kita ikuti. Kalau mereka pernah dosa, berarti kita juga disuruh harus pernah dosa, karena para nabi pernah dosa. Terus akhirnya mufassir niku harus mentakwil, termasuk takwil paling terkenal niku mimbabi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabi. Akhirnya terus banyak karangan tentang itu, disebut ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Dawuh Kanjeng Nabi, aku iku ora lali, tapi ambek pangeran kudu ditakdir lali kadang-kadang ben dadi sunnah. Kula beri contoh, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nate kodok subuh. Kodok itu mengeluarkan waktu sholat dari waktunya. Logika fikihnya kodok itu tidak wajib. Logika fikih itu kodok tidak wajib. Kayak sampeyan biasa sekolah di TBS atau di Qudsiyah atau di mana saja, sekolahnya itu jam 8 sampai jam 12. Terus sampean bangun tidur jam 1, sekolah nopo boten? Enggak kan, karena momentumnya sudah kelewat. Yang dikatakan sholat subuh maknanya isu, sehingga waktu subuh ya kira-kira setengah 5 sampai jam 6. Lah nak sampean tangi jam 09 itu jenenge wis naharon. Iku malaikatullah terus ribet kan, iki sholat subuh kok siang. Normalnya qada itu tidak wajib. Normalnya kalau kita pakai teori itu enggak wajib. Nah, kalau padahal kersane Allah qada itu wajib. Saya ulang lagi, kersane Allah qada itu wajib. Caranya gimana? Ya nabinya yang jadi percontohan. Rasulullah ditakdir nyuwun sewu kesarian subuh nganti akhirnya srengenge niku nganti panas. Akhirnya Nabi kodok, ternyata Nabi sholat dan jamaah lagi. Tapi nak modok kodok jamaah ya ribet, dan sing kodok separuh nak jamaah ya repot nih. Tapi artinya terus sampai ra oleh mendingene kodok lah niru Kanjeng Nabi, mboten saged. Ora usah kon niru wis do sering kodok kan. Tapi Nabi itu dikorbankan Allah. Nah, ini ngendikane qodiyat. Qodiyat itu sengarang asyifa fi hukukil mustafa. Nabi dengan tanda kutip dikorbankan Allah kodok. Itu untuk mensyariatkan supaya kodok pun tetap wajib sholat. Ojo kok mbok pedhot. Nabi ditakdir kodok ben santri-santri niru kodok boten. Wong Nabi ki namung pisan tok ngalami kodok. Boten nate malih. Ya sampai nak niru Nabi kodok iki pisan tok. Nah, andai kan Nabi boten nate kodok, pasti ahli fikih berkesimpulan kodok itu tidak wajib karena momentumnya sudah hilang. Ya kadi sampean terlambat sekolah, bangun jam 1, sampai sekolah TBS wis gurune wis sekolahane wis dikunci. Nah, teng hadis-hadis tentang mawak itu salat nggih ngoten. Malaikat bagian sholat subuh buka buku, ketika waktu sholat subuh entek ditutup. Lalu kados kangkang sholat Jumatan kita ya rapan tituk ganjaran gugura wajib tok. Mergo dohire kan malaikat jaga nulis. Kok nak khotib pun khutbah buku ditutup. Lah pas buku ditutup kangkang teko. Niku pun mboten mlebu daftar kehadiran. Tapi riyen zaman kula mondok sarang niku bocah-bocah nak teko niku guri. Kau nak teko waktu awal kayak korban unta nih sarang gak urip guys. Sapilah nak urip. Terakhir mepet itu kayak korban sendok wis cukup. Tapi itu meskipun guyon itu jadi ilmu. Nah, kalau suwon konco-konco hafid tidak boleh menyimpulkan ilmu. Niku kecuali pakai kaidah-kaidah dasar tafsir yang berbasis ahli sunnah napa wal jamaah. Sehingga mangke saat terusnya nggih ngoten tentang wa asa adamu rabbahu fakhawa. Nabi Adam maksiat. Ternyata justru barokah maksiate Nabi Adam niku summa jitabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Nabi Adam niku untuk status al-mujtaba yang dipilih Allah niku sausé dosa. Mergo dosane Nabi Adam niku khusus karena salah Nabi. Kalau nate maos teng kitab Ibnu Katsir niku didawaken Nabi Adam itu satu nabi
Yang dia dosa itu saking takzimi Allah Subhanahu wa taala. Saking takzimi ning Allah sampai dosa. Kalau beri gambaran ngeten. Saya ini kan muridnya Mbah Mun. Saya ini muridnya semua guru di Kudus, semua kiai di Saran. Terus kula niku dikandani tiang fasik seolah lagi tiang fasik. Gus ditimbali Mbah Ulin misalnya, ditimbali Mbah Albab. Terus orang ini sumpah, wallahi jenengan ditimbali Mbah Albab, Mbah Ulin. Saya itu saking hormat saya ke guru, tentu tidak ngecek kalam ini benar enggak, saya dibodohi apa enggak. Bawaan orang takut, orang hormat itu enggak mikir, pasti saya langsung ke sana. Nah, Nabi Adam niki perlu kula kampanyakan memang supaya kita jadi cucu yang baik. Kok kadang-kadang kiai mau mencerita dosane Nabi Adam, mboten sopan, wong baik kok diceritakno dosane terus niku. Cara kula niku ora pati cocok. Lha mboten sopan dong. Wong cerita mbah sing Parmin Karlan wae ora pantes apa meneh iki Nabi Adam nemen ceritakno dosane. Wis ngono dienggo dalil, Nabi dosa apa meneh aku. Nah niku wis kriminal duwe alasan. Sebetulnya kasusnya ada seperti itu. Yang terjadi adalah waqasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Kalimat itu yang menjadi atau kalam itu yang menjadi kata kunci. Kalau cerita sedikit tentang kaidah ilmu tafsir. Iblis ketika nggak mau sujud sama Adam. Nah sama ini kasusnya juga sama. Menurut pendapat Islam, bukan pendapat Imam Syafi'i, pendapat Islam, bukan menurut pendapat Imam Syafi'i. Sujud li makhlukin itu langsung kafir. Dados kalau dengan sujud teng makhluk siapapun biwat iljabha alal ardi niku termasuk murtad fi'li. Nggih murtad napa? Sehingga semua mufassir bingung ku maknane kudu gawe makna lain. Ketika ada kalimat fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun. Sampeyan delok teng tafsir Jalalain, teng tafsir Munir mesti sujud tahiyatin bin khina idzohrin la biwat ijabatin. Karena ulama mesti wedi iki nak nganti santri-santri memahami sujud watul jabah alal ardi itu berarti kok ono fikih baru di mana sujud pada makhluk itu boleh, padahal jelas aturan Islam nggak boleh, apapun hormat kita pada seseorang nggak boleh sujud sampai watul jabah alal ardi. Zaman Rasulullah Sugeng dan Rasulullah itu orang yang paling luar biasa, ada seorang Arabi mau sujud ke kanjeng Nabi, Nabi melarang. Enggak, andai kan saya memerintahkan seseorang sujud sama makhluk, saya akan memerintahkan seorang istri sujud sama lelakinya, tapi itu nggak akan pernah boleh seseorang sujud sama makhluk, yaitu dengan wat iljah alal. Sehingga mufassir sepakat fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun ay sujuda tahiyatin bin khina idzohrin la biwati jabatin. Jadi gak kira-kira gini nampung ngeten kayak orang-orang Cina lah atau orang-orang Jepang, karena meskipun katanya sujud ya ini kalau ngawas kalian konco-konco mutakhorijin, meskipun kalimatnya sajadah, tapi kalau dimaknani watul jabha ini akan bertabrakan dengan kaidah sujud seperti itu hanya mukhtassun lillahi ta'ala. Begitu seterusnya, misalnya di tentang Nabi Yusuf, wa rafa'a bawahi alal arsy wa kharru lahu sujud. Itu enggak boleh kamu artikan wah anak-anaknya Nabi Yakub semuanya bersujud kepada Nabi Yakub, enggak boleh. Hanya diartikan memberi hormat. Nah, kaidah-kaidah seperti ini konco-konco tak ini kan harus ngerti. Terus kalau suwun fakta bahwa Mbak Arwani itu orang alim alamah karena lama ngaji Mbah Hasyim, ngaji Mbah Jati Termas, itu harus menginspirasi Anda bahwa hafal Quran tok min ghairi tadabburin itu enggak cukup, karena itu enggak sanad guru-guru kita. Guru-guru kita semuanya bisa ngaji. Saya ulang lagi, guru-guru kita semuanya bisa ngaji. Normalnya nak hafal Quran tok ora tau ngaji ahli sunnah, jadi hafal Quran tapi fahame rondok sebelah ini malah ribet meneh, mergo ora tau ngaji akidah ahli sunnah napa wal jamaah. Kula terusaken. Ketika iblis mun diusir niku badhe masuk swarga mboten saged. Akhirnya wonten ula niku khayatun, ular besar niku laha qawaima arba. Ular itu dulu punya kaki 4 dan min ahsani khayawan, termasuk hewan terbaik.
Kayak naga lah kira-kira, kayak naga gambaran Cina ya. Akhirnya tiap masuk mboten saged terus kerjasama ambek ulo. Ya saku untal, jare ulo iku kowe tak untal, terus engko iso ngliwati penjaga malaikat. Walhasil penjaga-penjaga teng swarga niku terkecoh mergo sing mlebu niku ulo saged masuk. Ternyata di mulutnya itu ada iblis. Terus ngakali wis gunane kuno. Ngene sama nak tukang ngakali nggih sanate dugi pundi iblis. Akhirnya saged teng swarga. Lah niku kurang ngajari setan, bareng teng swarga ku nangis. Nangis. Nabi Adam kan tiang soleh, ning dinggon wong soleh iku gampang sakake. Ari diparani. Diparani, kena apa ke nangis? Saya ini kasihan sama Anda berdua, maksudnya Adam kalian Hawa. Sudah punya kenikmatan sedemikian rupa, semuanya boleh, semuanya nikmat, semuanya tanpa cari-cari. Nah teng donya kan apa masak ribet. Enggak mangane mau 5 menit masake sak jam. Ribet lah neng donya. Nah terus mulane kita tak tangisi ya. Wong nikmati begini kok pada akhirnya nanti nikmat ini berakhir. Mbok yo kowe iku ayo lahir solusine piye supaya nikmat ini abadi. Ambek nangis, Nabi Adam ngono jenenge ngomongane tiyang nangis itu kan menarik. Koyok-koyok gak goroh lah. Nah terus piye jari Nabi Adam terus piye ya aku ben abadi. Terus mulai ada kata-kata hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkil la yabla. Iku sakjane ana resepe. Kowe mangan wit iku, buah iku. Loh. Iku dilarang mbek Allah. Terus jarene iblis kemarin tak konfirmasi larangan itu dicabut. Wallahi terkonfirmasi larangan itu dicabut. Zaman penggunaan masker misalnya sekarang sudah tidak wajib, misalnya sudah dicabut. Tenan, iya wallahi. Nah gara-gara kalimat wallahi itu Nabi Adam bergetar karena dengar kata Allah. Dimana orang mukmin biasa saja idza dzukirallah wajilat, apalagi ini seorang nabi bergetar. Wong lafat Allah disebut kok aku ora percaya. Ya kayak saya tadi, wong dawe bahak kowe ditimbali gusulin bahulin, wong kata bahulin disebut kok aku ngecek, mesti bawaan santri yang takdim ditimbali Mbak Arwani mesti langsung lari, ditimbali Mbah Mun pasti langsung lari, nggak ngecek lagi. Apalagi ini Allah yang disebut. Akhirnya Nabi Adam wes kata Allah disebut terus mulai dar. Nah karena kata akala itu bisa diartikan banyak, di Quran tafannun itu diulang 2 kali. Ada dikatakan zaqo itu ngicipi, memang faktanya Nabi Adam tidak dahar banyak, tapi zaqo juga disebut akala supaya nak jenengan ngicipi gula pas sholat tetap batal karena keceluk makan. Ojo kok ngicipi gula ning sholat ini tidak makan, hanya zaqo, tidak bisa zaqo ya akala, akala juga zaqo. Bon akhirnya ngicipi, akhirnya terus dipanggil Allah, ya Adam kamu kan sudah tak larang makan ini. Dan itu terus jawab Nabi Adam sing mari Allah nyukani tobat, dan saat itu juga dinobatkan sebagai al-mujtaba, orang pilihan. Wa izzatika ya Rabbi ma adzunnu anna ahadan yahlifu bika kadziban. Saya ulang lagi, wa izzatika ya Rabbi ma adzunnu anna ahadan yahlifu bika kadziban. Itu tentang tafsir Ibnu Katsir. Saya sampai melanggar Gusti karena saya tidak pernah mengira orang yang menyebut nama engkau kemudian orang itu bohong. Namanya jenengan begitu sakral, begitu wibawa, sehingga saya tidak membayangkan ada orang berani mencatut nama jenengan kemudian orang itu bohong. Maksudnya dalam konteks ini iblis. Akhirnya Allah ini cara jawane haru lah. Justru itu dadekno Nabi Adam al-mujtaba. Samalah kita seperti santri, hak ke ditimbali Mbah Mun. Saya kan ternyata saya dibohongin teman saya. Mesti pikiran saya apa? Saya tidak bayangkan ada seorang santri mencatut namanya Mbah Mun kemudian dia bohong. Paham gini kita terus kula suwun kanca-kanca hamalatil Quran niku ngaos ulumut tafsir ngantos seperti ini supaya kita tahu lho wong bar maksiat kok sumajtabahu rabbuhu fataba alaihi. Mujtaba itu status yang luar biasa yang dipilih. Nah
Karena Nabi Adam ini korban dibohongi iblis. Niku badhe diusir saking swarga niku sing iblis matrud mal'un, Nabi Adam mboten. Fatalaqa Adamu mir rabbih kalimatin fataba alaih. Jadi kados wong ngusir anake utawa ngusir kancane, tapi sing cocok. Cung kowe tak usir tapi wong kowe anakku ya tak sangoni ATM. Isine iki 1 miliar utawa 1 juta. Nabi Adam nggih ngoten. Diusir king swarga tapi mbek Allah. Ya kowe tak usir wong kowe melanggar. Iki tapi tak sangoni donga. Angger mbok waca kowe tak tobati. Isine fatalaqa Adam mir rabbi. Lho wong sing ngusir pangeran tapi sing marahi donga iku ya pangeran. Karena Allah sayang mbek Nabi Adam, ternyata beliau ini korban sinten? Iblis. Nah, kalau suwun kanca-kanca santri jemben nak wangsul, aja cerita Nabi Adam dosane tok. Anda jadi cucu yang enggak baik. Wong kok cerita epe baik. Tapi diterusno bahwa beliau itu korban oleh bodoni sinten? Iblis. Ya kata kuncinya tadi waqa sama huma. Dan iblis oleh modoni ku pinter banget ya, wow. Piyambake mlebu swarga terus nangis, berhari-hari nangis. Akhirnya Nabi Adam tanglet, kowe kok apa kena apa kok nangis? Ternyata aku nangis mikir kon wis nikmate ngene ning swarga sok ben kuwi iku ra abadi. Lah terus piye solusine? Terus hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkil la yabla. Terus hal seperti ini sing kula suwun kanca-kanca santri tetap belajar, karena konstruksi Quran, karena kalamun jami'un itu harus ada al-musta'naf, harus ada taksisul kalam. Mesti ada al-muqaddar. Al-muqaddar itu kalimat yang dibuang. Mulane kula niku termasuk pengagum Imam Asim min riwayati Hafiz. Di antara yang kula kagumi itu teori saktah. Saktah itu menurut Imam Asim meskipun 4, sajane banyak ulama mengatakan harusnya ratusan bukan 4. Tapi yang lain itu digenti wakaf lah sudah. Saktah, wakaf, taktek itu semangatnya sama. Karena tanpa saktah itu kalimat itu kacau. Kalau beri contoh ya, orang-orang kafir ketika bangun dari kubur itu kan langsung qalu ya welan mam ba'atsana mim marqadina, sing nangekno aku iku sapa? Ini kan mesti maknanya hadza qaulul mustafhim, hadza qaulus sa'il. Ini omongannya orang yang tanya. Wong takoke mam ba'atsana mim marqadina, sapa sing nangekno aku? Imam Asim untuk solusi supaya kalimat itu jelas sing ngendikan siapa, terus ditaktek itu diputus. Nah, karena tidak bernafas disebut saktah, kalau bernafas disebut wakaf. Tapi sebetulnya itu sama kalau dalam teori makna loh ya. Kalau teori riwayat guru ya pasti itu saktah lah. Terus fa'aja bawah bilisanil malaika. Kemudian Allah menjawab bilisanil malaika, hadza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursal. Barokah saktah ini kelihatan. Hadza kalamun mustafhim wa hadza kalamul mujawib. Ini omongane wong takok, sing iki ngendikane tiyang sing jawab. Caranya gimana? Ya dipotong. Itu ibarat jenengan ngarang novel, kalau orangnya berganti kan alinianya diganti atau spasinya diganti untuk menunjukkan dialog ini dari 2 orang. Nah, solusinya gimana? Ya ditaktek tadi, disakta. Akhirnya ya kita tahu mam ba'atsana mim marqadina itu kalimatul mustafhim atau kalamul mustafhim, yang hadza ma wa'adar rahman itu kalamul mujawib. Ngendikane sing napa? Ya. Nah, yang lebih fatal dari itu andai kan tidak ada sakta nggih teng awal surat Kahfi niku. Misalnya alhamdulillah alladzi anzala ala abdil kitab, terus walam yaj'al, lan orang gawe sapa Allah taala, orang gawe lahu ing Quran, ora digawe iwajan ing bengkok. Terus nak sampean ora sakta qayiman ya ora digawe jejeg. Berarti maknane Quran ya ora bengkok, ora jejeg. Karena kalau kamu baca langsung itu ada tasallutul amil ala qayyimah. Amil masih mengamalkan pada qayyimah. Jadi Allah tidak menjadikan Quran bengkok, ya tidak menjadikan Quran qayyimah. Wah, itu kan fatal. Tapi nak jenengan sakta itu qayyimah itu jadi mafhum sangka walam yaj'al lahu iwaja. Allah orang gawe Quran itu bengkok, mandek,
Ora bengkok iku apa? Qayyimah. Ora bengkok iku maknane qayyimah. Nah, sama seperti misalnya kula sebagai kiai, cung ojo celukno Zaid, ojo celukno Bakar, ojo celukno Umar, maka tiga-tiganya dilarang dipanggil. Misalnya saya nyuruh kangkang sing hafid iki, cung, aku ojo tukokno pecel, ojo tukokno rames, ojo tukokno sate. Maka kalimat ini ojo tukokno rames, sate, pecel, semuanya ini manhiyat, semuanya dilarang. Tapi kalau ada jeda, ada sakta, itu maknanya beda. Cung, aku ojo tukokno rames, ojo tukokno sate, ojo tukokno pecel, kula mandek tukokno apa khasi Kudus lentok. Berarti gara-gara saktah tadi yang tiga itu manhiyat, paham ya? Yang terakhir itu makmur, yang disuruh. Barokahnya apa? Saktah. Ya cung, aku aja celokno Zaid, Bakar, Umar, saya mandek. Nggih. Imron. Berarti tiga ini mamnu apa? Dicegah, yang satu makmur. Nah, barokahnya Imam Asim berpikir selain faktor sanad al-qiraah sunnatun muttaba'ah, satu-satunya solusi untuk tidak tasallutul amil walam yaj'al pada lafadz qayyimah disakta, sehingga itu menjadi mafhum bukan makmul. Jadi walam yaj'al lan ora gawe sapa Allah lahu maring Quran ora digawe iwajan ing bengkok mandek. Ora bengkok iku apa? Maknane Quran iku qayyimah. Quran iku tapi nak sampean waca langsung, maka iwajan dan qayyiman ini sama-sama diamalkan oleh walam yaj'al. Nah, kula suwun kanca-kanca pun bener secara riwayat qiraah, tapi kula suwun mbok torofan minhu, meskipun kita ndak nekuni tafsir, tapi mbok yo aja terus ra roh blas. Kayak tadi. Karena diam-diam Quran itu ya diuji oleh orang-orang yang mulhid. Dewa misalnya iya kana abudu, kita ditanya iku dawe sapa? Dawe Allah. Ning sapa? Ning Kanjeng Nabi. Lho kok iya kana abudu, masa Allah nyembah Kanjeng Nabi? Makanya terus mufassir wa yuqaddaru qabla qaulihi ta'ala iya kana abudu qulu. Paham ya? Terus gampangannya dalam proses wahyu itu sebetulnya Allah ngendikan Kanjeng Nabi qul ya Muhammad iya kana abudu. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh iya kana abudu. Itu kan ibarat saya ngajari anak saya, kalau gak ada anak namanya Hasan, kul ya Hasan anta abi. Nah, terus kalau memarahi, ayo muni anta abi. Kan bukan berarti saya mengatakan anak saya itu sebagai bapak saya, itu kalimat yang saya ucapkan supaya anak saya niru. Sekali akhirnya anak saya terus bilang ke saya anta abi. Nah kira-kira seperti itulah. Allah marahi Kanjeng Nabi kul ya Muhammad iyyaka na'budu. Ya terus Kanjeng Nabi dawuh iya karena. Nah kata kul ini dihilangkan sebagai muqaddar. Ya sebagai apa? Ya sama kados tadi apa? Mam ba'atsana mim marqadina sakta fayaqulul mujawib atau fa'ajaba wa hadza ma wa'adar rahman. Jadi ada frase pertama itu diomongkan mustafhim, yang frasa kedua diomongkan atau didawuhkan mujab. Dan itu solusinya apa ya? Saktah tadi dipotong supaya jelas mana kalimatnya sa'il, mana kalimatnya apa? Mujab. Terus kula suwun lewat niki kuto tasjik lah supados jenengan tetap belajar. Kula wau matur kalian Yai Ulin, kula sering diceritani Mbah Mun. Riyen Mbah Munawir Jogja niku saking senenge santri saged ngaji kitab niku ngantos ngutus beberapa alumni Lirboyo anggere teng mriku kan mucal fikih. Ki wau nggih kula riyen Mbak Arwani nggih alim alama, semua tradisi guru kita niku semuanya ngaji kitab. Mboten enten sing mboten karena Quran itu ilmu. Jadi mulai riyen nggih ngoten sunah bapak kula sederenge teng hajen pun hafal Quran teng Pak pernah buyut kula Ki Zubaidi. Terus ngapalaken teng Mbah Dolah nggih kalian ngaos badhe niku teng sarang ngaos Mbah Zubair. Nah Mbak Arwani ngaos riyen kitab sausé alim alama ngaos teng Mbah Munawir. Mbah Munawir mucal Satibiyah teng Mbak Arwani, terus beliau ngringkes dados Faidul Barokat. Kula nggih sering maos
Kula nggih maos perbandingan saking kitabnya Al-Ja'bari, kitab-kitabipun sinten Ibnul Jazari teng An-Nasr fil Qiraatil Ashr. Niku kelihatan sekali semua ahli Quran orang alim alama. Sehingga ketika mereka menentukan bacaan niku nggih an ilmin. Kula terakhir kula cerita tentang qiraah sab'ah. An ilmin ngeten. Imam Asim nu nate diprotes Imam Hafiz. Nggih diprotes tenan, nggih ra dimangkel Imam Hafiz. Mergi badhe teng pondok cocokan mbek Imam Syu'bah. Sing sitok tetep maca walam yakullahu kufuwan ahad, sing sitok tetep maca walam yakullahu kufuwan ahad. Singkat cerita caloro iku ya rodok mangkel. Piye kok cara Jawa kok ya rodok dibodoni, aku ngajiku bantah-bantahan. Akhirnya dua orang ini matur. Cara Jawane iku Pak Yai jenengan macakno kula kufuwan kok macakno kula kufani sing bener ndi to. Terus masyhur jawaban Imam Asim, aqra'tu ka alama aqra'ani Zirrun bin Hubash alama aqra'ahu Abdullah bin Mas'ud. Terus an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus wa aqra'tu ka ya Hafiz alama aqra'ani Abdurrahman niku As-Sulami kama aqra'ahu Sayyiduna Utsman bin Affan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah gara-gara niku terus ada analisis termasuk yang ditulis Imam Dhani sing aran kitab Al-Muqni. Kitab Al-Muqni niku kitab induane Satibi. Dados riyen Imam Satibi niku ngarang Nazm Satibiyah berdasar kitab Taisir, berdasar kitab Muqni. Makanya tenggene Nazm Satibiyah wonten kalimat wa fi yusrihat taisiru rum tukhtisarahun. Akhirnya ditemukan lafat kuf'an atau kufu'an niku hamzah. Mergo sing maknane padha iku mahmuslam, kafa yakfa'u kuf'an wa kafa'atan. Dan Allah tidak ada yang menyerupai, menyamai. Niku rak mahmuslam. Mulane teng bab nikah, wong wedok nikah kudu untuk wong lanang sing kuf'an, sing kafa'ah. Pun. Tapi tiyang Quraisy lughatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam niku mboten suka hamzah. Saking rasane hamzah Nabi nate kaget niki teng riwayat wonten tiyang Bani Tamim sowan Kanjeng Nabi. Niku oleh matur ngene, ya Nabi Allah. Pakai hamzah, ya Nabi Allah. Nggih cara kula nggih bener Bani Tamim. Piye-piye sing darani Nabi ku man naba'anillah. Wong sing nyritakno hukume Allah. Naba'an halalillah wa harami wa an ahkami. Buktine fi'ile nggih ngangge hamzah. Misale nabi ibadi, nabi nyritakno sira ya Muhammad, ibadi ing pira-pira kawula ingsun anni anal ghafurur rahim. Wa nabbihum an dhaifi Ibrahim. Tapi tiang Quraisy mboten suka hamzah, ditakhfif itu. Mulane Nabi terus senyum, ana Quraisyun, kul ya Nabi Allah. Aku iku wong Quraisy dong, dadi ora biasa hamzah. Aku biasanya ya Nabi Allah, ora ya Nabi Allah. Tapi barokah qiraatu Nafi' wan nabiin ya ayyuhan nabiu. Kita akhirnya tahu bahwa kata nabiyun itu bukan mahmus ya, bukan nakis ya. Saya ulang lagi. Nabiyun itu bukan nakis ya, tapi mahmus lam yang ditakhfif menjadi ya. Dalam lughat napa? Quraisy. Jadi tetap ya Nabi Allah, maknanya tetap ya Nabi Allah. Wong sing diceritani Allah. Terus halal seperti itu niku terus barokah sab'ah, ilmu itu enggak hilang. Nah, sab'ah enggak hilang ya barokah Mbak Arwani terus dibukukan terus dugi jenengan sedanten. Lane sifat jazawahu anna napa jazawahu anna imatan lana naqalul qur'ana asban napa wasal salam. Muga-muga Allah males semua imam dawe Imam Satibi jazawahu napa anna a'immatan lana naqalul qur'ana asban wasal sal. Asban maknanya enak. Enak itu karena setelah dianalisis lafat-lafat itu normal secara iklal. Kalau beri contoh malih, Allahu yastahzi'u bihim. Terus mesti qiraah asroh kalian kita bedane yastahzi'u diwaca hamzah, sing sitok diwaca ya yastahzi. Nanti ya sama terus itu qad aflahal mu'minun sing sitok maca mu'minun. Mulane sorof Indonesia niku nggih rodok sorof kulon bolak-balik matur. Sorof Indonesia iku sorof sepihak, mpun nganggo partai lah. Kenapa nganggo partai? Sampean misalnya belajar sorof kados kula. Amana yu'minu imanan.
amanah diiklal. Kulibat alhamzatus saniyatu alifan liwukuiha ba'da alifin. Amanah asluhu amana fasara napa? Amanah. Imanan asluhu imanan. Kulibat alhamzatus saniyah ya'an liwukuiha ba'da kasratin fasara imanan. Tapi yukminu mboten diiklal. Cara kula dadi yukminu kan protes, piye aku ora diobati dhewe. Kok gak ngene, ubdilatil hamzah wawan liwukuiha ba'da dham matin. Mestine ya tasrifane ya amanah yuminu imanan, tapi tasrif Indonesia mboten. Amanah diiklal, yukminu mboten. Imanan diiklal malih. Lah sehingga misalnya teng qiraah sapa ya sing sebagian qiraah asra nggih munine ora yukminu tapi napa? Yuminu. Dan itu normal, saya ulang lagi itu normal gitu tadi. Ada kaidah umum dalam ilmu qiraah, wa Quraisyun lam yuhammis wa banu tamimin yuhammis. Orang Quraisy itu gak suka napa? Hamzah. Orang Bani Tamim suka hamzah. Sampeyan ora usah takok. Kok iso Gus? Wong sampeyan ra wong Arab kok takok. Kula nek nyontokno nggih gampangane kados tiyang Kebumen. Wong Kebumen nak muni bapake. Wong Kudus muni bapake. Bener budi itu lugat mboten saged dipeksa. Kula tiyang Kudus misalnya kon muni bapake niku ya isin, tapi wong Kebumen muni bapake ya ora iso bapake boke. Tapi cara kula nak cara iklal ya bener wong Kebumen, mergo bapak asluhu nganggo ka. Kok iso dadi bapake ku kane dibawa ning ndian gitu. Ya alasannya mau takhfif tadi ben gampang bapake. Alasannya takhfif kan yang bener no? Ya bapake kan ada kata K kan. Ini makanya bahagialah orang Kebumen di bab ini bener orang Kebumen. Tapi neng ibu bener wong Kudus, ibu karena ibu pakai apa? U. Yang Kebumen tetap balik loh ibu ke, padahal gak ada K. Jadi kemana kita ini satu-satu, bapake bener Kebumen, ibu ke bener kita. Ya saya bukan nganggep Quran mirip itu ndarnya, ya kira-kira seperti itulah lughat itu. Kira-kira seperti itu. Mulane dawuh Kanjeng Nabi, inna ummati la tutiku dzalik. Nak kan maos Quran pakai satu lughat, itu umat saya tidak mampu. Akhirnya terus unjilal Quran ala sab'ati napa? Ahrufin. Nggih kira-kira ngoten, ngapunten ingkang kathah. Niki kula namung ngaos kalian santri-santri, kalian nyuwun barokahipun para guru sedanten guru-guru kawula. Wonten Kiai Haji Ulinuha, Kiai Haji Alba, wonten Pak Arifin sedanten. Mugi barokah supaya kula suwun ampun berhenti belajar. Kula asyhadu betul Mbah Arwani ki alim alamah, Mbah Dullah ki alim alamah. Kula gadah bapak ki alim. Kula riyen ngaji teng guru-guru kabeh nggih do alim saged ngaos kula suwun. Nggih kula nyekseni sanget guru-guru jenengan Mbah Ulin, Mbah Albab ki tiyang alim sedanten kula suwun ampun berhenti belajar. Pun sampai kita ngapal Quran nanya tapi madhabi mboten ahli sunnah napa wal jamaah karena kita tidak napa belajar. Nggih ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.